Merhabalar, Bökey Vlog. Bugünkü vlogda Alisher'imin Elon Musk'la jarsat. Kızıl Mustang ben kara Mustang. Kim utat, neşe denge alat? Kim utat, 1 milyon denge. Eğer jeñiske jetseñ, mınanın bäri senki. Ne? Ойбай, ойбай, продать жай. Бери, кайсы мықты неге, шын айтшы? Мынау мықты сияқты. Сен уже 90 сынап атсың ба? Не болар екен? А, не болар екен? Кім өтті? Бірақ орында алып кетіп тұрмын, база жоқ, одан әңгіме жоқ. Бірақ орында жарыс емес та бұл. Бұл жүріп жарысу керек та. Достар, Бөкей влог, бүгінгі влогта Алишер мен Elon Musk жарысады. Қызыл Мустанг пен қара Мустанг. Кім ұтады, неше теңге алады? Кім ұтады, 1 миллион теңге. 1 миллион теңге, таза. Таза. Ешқандай алдын ала дайындықсыз. Осы жерде отчет, осы жерде сұрау. Аға, кім ұтады? Қара Шер. Қарасы? Мұрадан сізге істеген болды. Деген алдым, сен тұрмын ғой адамға. Қызыл Мустанг. 1 миллион нормально ғой, 1 миллион. 1 миллион нормально ғой. Жақсы, 1 миллион. Кім береді екен? Білмеймін ғой, сол кім ұтады, сол алады ғой. Қайырғы ішім барады, анау неге кісеңіз? Иә, иә. 200-300 метр ғой. Қазір екі Мустанг жарысады. Бұл Алишердің өзінің Мустангы. Өз машинаң, иә, сатып алдың. Неше алдың? Бұның бағасы айта қойшы маған. Қайдан келді? Грузиядан келді. Грузиядан келді. Қазақ учетқа қойылды ма? Қойылып жатыр, күтіп жатырмыз. Жарысады, не үшін жарысайды жатырсыңдар? Бізде қазір спор болып тұр, кеше бір қонақ қалған кезде бір әңгіме болып тұр. Е, жай! Короче, сөйтіп біздегі жарыс 1 миллион теңгеге болды. Бұл саналы, короче, ақша қойды. Мен де каспида дедім, қашқасы санайды. Сонымен, в общем, 1 миллионға көреміз. Қазір жарысасыңдар? Иә, қазір жарысасыңдар. 1 миллион теңге осы жерге қойылады, короче. Беріп отырмыз, беріп отырмыз. Жарысқаннан кейін, иә? Иә. Бірден бересіңдер ма? Бірден береміз, иә. Анандай әңгіме жоқ. Бірден ұтылған адам 1 миллион теңгені не аударып жібереді, не Алишке. Дайын ба? Болды. Елдос пен машинасында сұхбат. Елдостың машинасы. Бұл жалпы мына не машина? Ford Mustang 2016 жылғы 2.3 турбо. Қайдан келді? Жалпы шетелден келді, заказбен. Заказына. Біраз болды алғаныма. Өзіме сыйлық ретінде алғам. Екінші машина ретінде алдым, әйтпесе бірінші машинаға болмайды. Бірінші машина қандай? Элантра салонынан алғам. Сөйтіп машина жарысқыларың келді. 1 миллион теңгеге жарысасыңдар. 1 миллион теңгеге. Шынымен де, иә, алдын ала бір келісілген нәрсе жоқ. Да, интерес. Кім ұтады, сол кім ұтса да, чисто 1 миллион теңге алып береді. Жақсы, міне. Дәл осы көлік. Мен бұл 4 адамдық айтуға, 4 адамдық деп айтуға келмейді шығар. Иә, арты тар. Арты өте тар. Өте тар. Міне, дәл осы машинада. Елдостың машинасы. Енді Алишердің машинасын түсірейік ал. Міне. Бұл Алишердің автокөлігі. Дәл сондай Ford. Түсі ғана өзгеше. Алишердікі кабриолет. Міне. Қайсы? 2016. 2016 ғой екеуі. 2017. Қайсы жеңеді? Екеуі жарысайын деп жатыр. Қайсы екеуі? Екеуі бірдей машина емес қой. Екеуі бірдей машина. Біреу Шымкенттікі, біреу Тараздікі. Шымкент жеңеді. Кім жеңеді? Шымкент жеңеді. Тараз кішкене мемлекет, ана үлкен мемлекет. Қазір екеуі жарысады. Трекка қойдым, короче, бүкіл өшірем. Оф, полный. А? Қайсы мықты неге, шын айтшы? Мынау мықты сияқты. Сен уже 90 сынап атсың ба? Жоқ, анан енді білмеймін, Алиш қалай дейді. Алишер өзі айтады ғой. Иә. Қалай дейсің? Егер жеңіске жетсең, мынаның бәрі сенікі. Не? Мынаның бәрі спортқа қойып алайын. Шатасып отырмын ғой, сенсор түсінбеймін де ғой бұл бәлені. Жанына ешкім отырмай ма? Қасыма ма? Отырады, біреуді отырғызу керек қой. Спортқа қоямын ба, спорт плюсқа қоямын ба, мен ашып қалдым.
Ага, есіміңіз кім? Бұлантай болады. А? Бұлантай. Бұлантай? Бұлантай. Бұлантай, а? Е. Бұлантай ағамыз қазір міне камераға отырады. Тест драйв. Телефон сықамасын аға. Түсіп қалам ба не? Ойбай. Пока отключай дедем, не? Диктер? Давай, пока отключай дедем, кетті, ойбай, мұна қалай, ой! Bala gezinizde. Ha? Jaqsi ekan. Jaqsi ekan. Ekev jarsat qas kim otat? Ha? Ekev jarsat qas qara men qizim. Mana uni tut postal siyaqti. Kez bekan nan? Tut postal aborot siyaqti. Aborot? Rahman Rahim. Bir mashinik bu. Istigan prostoy mashinik. Ha? Qalay kuchtima mana basat bu. Nada. Qas ko'rikda buni qalay. Ketyo. Бір жақсы жері спорт қыламын да, короче. Надо ма? Онада өте керемет. Зор машина екен. Басқаңды алып тұр ғой. А? Басқаңды алып тұр. Өмірімде айдадым ғой деп. Бақалды ма? Өте ұнады. Жақсы машина екен. Басқаңды алып тұр ғой. Бізге енді простой машина енді Мазда. Ал ассалаумағалейкум. Бөкей блог арнада. Опс. Қайсы орын?
Дайын, дайын. Не болар екен? А, не болар екен? Бөлек қысқа өтірме ауызында. Аман есен? Не болан, аман есен. Аман есен? Мына братан бәрін біледі екен, фараны жүріп тұрады, терезен жолып тұрып, пеш та, кондерді жүріп тұрады, әдейші. Күш деген жаңа жүрген кезде береді екен. Бәрін біледі екен ба? Дайындаңыз ғой түнімен. Естіп алғанбыз, YouTube-тан көріп алғанбыз. Ал, біз келдік, осындамыз, күтіп тұрмыз. Әлішер келу керек. Ал келатыр міне. Маша, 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 маша. Мен тоқтап қалмаған ғой. Еркек шана көп ойлап. Еркек шана көп ойлап. Маңызды көп. Күсіп қалған ғой. Жабысатын еді ғой. Молодец, вот. Хотя 1 миллион ба? 1 миллион. Лепесток пайдан ба? А? Лепесток пайдан ба? Я лепесток пайдан. Біріншісінде ұстап қалдым да скорости. Сол моментте уже реакция берді ғой. Бір көзі осып барады ғой. Зәрем маман вообще. Мен қалып қалдым деп ойлағанбыз, біз болды деп. Базар жоқ. Потолок болды. Мен бір сылтау таба алмаса болды. Болмай қалды, андай болып қалды. Қайтам деп, иә. Машина жүріп қалды алдында. Үйтіп жүріп, үйтіп істемей Әлішер. 1 миллион неқты бөліп жатыр ғой. Мен бірадан отырам көрдім ғой, құттым ғой мен. Отырам отам. Бере келді кезім, ә? Вин Дизель деген есептендір ағайын. Осы жігіт. Шаш өсіп кеткен просто. Алло, что там Рана, ұттық па? Айттым ба сонда бірдеңе табады деп сөйтеді өмір Әлішер сөйтесің бір миллион ничего страшного қайтадан атамыз Әлішер алдарыңызда бөкей арнасы қалай ощущение ұтатып жатсыздар ма ұтпайтып жатсыздар ма жаратып жатырмық қой мына жақта отырып алып миллион дже кетіп бара жатырмыз біз білмеймін қай жаққа кетіп бара жатқанбыз білмеймін ал кеттік ал басталды Дұрсай демей тұр. Ол лепесток пайында сақ қойды негізі. Дұрыс айтасың. Жеңіл ғой машина. Оныкі жеңіл ғой. Басында ақ қойғысы келеді, просто ол сорс эспен тұрып жатыр да. Ал жеңіс құтты болсын. Сол біртүрлі болады, қол болып. Неше атты күші бар? 300. 300 атты күші бар. Спорт. Дастың ойнама? Досым сен дұрыс айта алмайсың. Вообще дұрыс айта алмайсың. Лепесток пайында көріп қой. Я ба, дырылды ба, дырмыш. Что там? Ол бұлар ба? Адам, не пистік мен айна көрек маған. Мен алдым ғой, братан, негіз басында алдым ғой мен. Жоқ, бұл не үшін алады, дейін ба басында? Мынау жеңіл ғой. Анаған қарады, мынау жеңіл. Қалай? Жақсы? Сәл бір түрлі ғой, маған. Сізбен бірге бөке ярнасын, яйтасыз. Жақсы? Қалай? Қалай, мен ағам негіз, болмай еді бірақ. Ең басысы басың аман денің сау қазір айдай алмай тұр ғой негіз блогерлар ғой енді короче в общем былай болатын болды айта бер короче бүйтеміз қазір 500 мыңға жарысасыңдар жоқ үстіне 500 мың тағы қоямыз иә миллион жарып ұтсаң бірақ саған маған ақша керек емес иә маған ақша керек емес егер мен ұтсам мені белгілеп просто маған пиар жасап береді иә в общем оқырман жинайсың ғой А мен отырсам 500 мың қайтып қойып беремін. Қайтып қойып беремін. Оған 500 ақ беремін. 500 ақ бересің. Кетіп қалам. Давай, кет. Рулын асам. Яп, жарыса бет қайта қайта бәрі құрсын. Со. Үшінші рет жарыса ұдамыз. Екі победа бізде. Кет. Бер сигнал, родной. Тоқта, тоқта.
Кім өтті? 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 Алып түсіріп үлгермей алып. Е! Кім өтті? Кім өтті? Мықты екен. Вот бір миллион. Бір миллион бізде. Бір миллион бар. И то пиар бар ғой, короче. Гарин болдық қой, бір жай бір миллион үшін. Ой, бай, сендер таса кеттің кешіндерші. Шандары. Ал, жеңімпазбен сұхбат Бөкей арнасысы. Қандай сезімдесіз? Қандай сезімдесіз? Керемет. Bir günde milyon degen. Жақсы. Біреудің бір айлығы ғой. Иә, әрине. Қасыңызда отқан адамға не берейін деп отырсыз? Қасымда отқан адамға. Йо, май достар. Естімедір. Бір отырғызарым бар ғой. Жақсы. Е, қай жақта екен айтқан жоқ. Дәйім жақсы жер болсын. Иә, әрине. Құтты болсын, братан. Жеңіс құтты болсын. Білген мен неге сені отырсың? Sen avroy bar. Sen qoysay boldu. Yo, özü barıp pişarmaq. Ya, ano chipo oyunu sen de. Ano jaqsa eken. Jaqsa ano oyunda kerek eken. Yo, bira orında alıp ketip turum, baza joq, odan angi joq. Bira orında jarıs emes ta bul. Bul jürüp jarısu kerek ta. Ta bira oyunda kerek türü qorqunç tamam. Yo, ano jaqsa eken. Sen qosıp qalatsın negiz, türünden qorqpasa Alisher o. Duqtan berip qoyuvan dir. Duqtan berip qoyuvatsın ola negiz joq. Jitti baza joq oyunda. Boldu. Досым бір идея болып тұр керек. Жүйе. Перу дейік қашайық. Ау. Болмаса артқа береді ғой. Қашамыз не істейміз? Номер жоқ, номер жоқ. Қашамыз. Братан! Біз... Братан, Перу дейікте болмаса. Бізде бір идея болып тұр керек. Қандай? Қашайықтар. А? Қашайықтар бермейді. Сызат? Номер жоқ, братан, қатырасын. Қазір сөйлеймін жоқ. Енді бірін. Арас қой, енді багет деп тек, короче. Соны ма? И YouTube-қа отқан жерге жазай. Бір сабақ деді. Лимит па? Алдар қойдың. Короче, бір iPhone қоямыз X. Қалай алдар айтайын қазір. Аударасың ба мен қазір? Каспина кіред. Алишер Қонысбаев Каспина қа аударады. Қатып отыр. Ой, қазір Wi-Fi тарату керек деген әңгіме басылады ғой, брат. Құтты болсын ол. Сасып отыр, еще. Еще сасып отыр. Жа, ұтылғандардың әңгімесі ол. Алишердің шотында он жыл. Не дегенмен приор айдаған ғой? Ә? Содан басталды ма? Ә, бұрын приор айдан басталды. Бұл жігіт бірден Лексустан бастап тұр ғой. Міне, мына жерде, мына жерге 1,15 миллион теңге тұр. Yeah. Мен қазір аударып қойдым, жаңаша 500. 500 аударамын, 12-ден 500 аударамын. Болды, болды. Чекпен номер айтшы. 747. Аха. Міне, отылды, аударды. Дос Н. Міне, Лдос Н. Көрініп тұр. 500. Жақсы жүресіз сообщение. Спор. Фу деп. Окей, тұтқан. 500 сасып отыр, үйде өлді ма? Иә, иә. Міне, 500 мың теңге құтты болсын. Міне 500 мың. Міне чек. О, маған шапа ұрып қойды. Ра, өзара. Маша. Құтты болсын. Ә? 500 мың құтты болсын, Алишер. Минус деп тұрса. Енді 500 мың. Енді 500 мың қалды, иә? Енді 500 мыңға бар екен ғой, бәрі кешке болушы. Бірақ Инстаграмда пиар етеді дегенің ол жоқ қой. Түстім да сразу, достар, тіркелейік. Ризасың ба? Құлыш тіркеліп отырсаң. Сонымен гонка аяқталды. Қара Мустанг жеңді. Елдос жеңіске жетті. Миллион бар, не істейсің? Демаламын. Кешке бір жерден көріп тұр ма? Жалпы тіркеліп қойыңыздар. Иә, мен Алишерге тіркеліңіздер. Сол стористе. Мен сен мен Алишерге деген мына көріп отырған адамның барлығы Алишерге тіркеліп қойған. Сен өзіңе тіркеле берсін. Тіркелсін. Елдосқа одан кейін жақында көрсететін шығарсыңдар. Қалай кетті? Иә, қалай қайда құртып жатқанымды ақшаны көрсететін боламын. Достар, влогтың соңында конкурс. Конкурстың шарттары оп-оңай. Бөке YouTube арнасына подписаться етесіздер, комментарий жазасыздар. Енді 1 миллион теңге ұттың көрермендерге шотал ретінде, иә? Көрермендерге шотал ретінде ең бірінші осы ақшаны қайда құртатынын тапқан адамға 20 мың теңге менің атымнан. Жігітше бересің. Жігітше бересің. Болды, мен саған айтып беремін, номер соған салып жібересің. Болды, достар, комментарийға не істейтін бірінші тапқан адамға 20 мың теңге ұтып алу үшін каналға подписаться етесіздер, видеоға лайк басасыздар. Комментарийға не істейтін жазып жібересіздер. Сіздермен бірге болған Бөке YouTube арнасы, Елдос, Бөкей, Әлішер Қонысбаев, видеоны көргендер үшін көп-көп рахмет. Сау болыңыздар.